Misy korokoragna hely fa atsika amin'ny Madagasikara atsika ty. Za ty agnontany za amin'ny Madagasikara indrindrandrindra amin'ny sambo W. Sambo WW Tamazenga nitondra olo maromaro igny moa. Fa natanjavony ny fandeny sambo igny va nagnano karakory. Zao zay todika aminao président Colonel Mikaely. Zay mitaregny karaha mba tsy mety hitanay résultat tadiaviny azony aminao. Karakory moa ataony sambo W. Za mahita colonel ny manahirigna anao Tananarivo. Anao mikoragna Tananarivo fa anao tsy mikoragna raha momba zay. Est-ce que moi Madagasikara Tananarivo fo? Colonel, azafady Madagasikara Tananarivo fa Madagasikara io tany jiaby. Zay farty karaha tsy hitahitany tsara anareo ny moaly nagnano fivoriagna ny moaly. Na raiko rango amboalohany jusqu'à farany. Tsisy raha tiany sofinaka fa raha tiany Tananarivo fo nataonao tao. Zay ny apetraka ny fagnotaniagna ry havako hoe Madagasikara jiaby ty o Madagasikara fa Tananarivo fo Madagasikara. Ipodianako ndraiky amin'ny sambo WW. Maro mamanoro agny, maro tsaikitsaiky madinidinika agny, nagnano akory fandeny sambo igny. Tsy possible sambo tsy hita pokopokony. Fa loso Colonel Mikaely, loso le président mpamono Madagasikara igny, mpandafo Madagasikara igny. Mba tsara kony ity misy zala raika Mazenga ty. Inga chef-chef sécurité ty. Mba ataovanareo fagnontaniagna inga ty fa anzaliazaliandraha ty. Fa tsy mazavazava aminay inga Comorien la io. Inga tsaratsara lela io. Inga chef sécurité io Mazenga io. Mba ataovanareo fagnadignadigna marehedy inga io fa tsy metimety aminay tsara karakory inga ty. Misy raha tsy mazavazava aminga io. Gasy ro igny. Avatsika ro igny, namatsika ro igny. Nagnino moa tsika Madagasikara raha mandalo amitsika zay vita karakara io fa tsisy dikany. Olo zay matimaty pour rien. Olo migadragadra pour rien. Raha tsisy dikany fo zay tinao. Ataonareo simple fo le raha zegny. Efa le raha zegny mampijaly zay vahoaka amin'ny sambo WW igny. Mba tianay tsara bekiny ataovanareo tsara beky fagnadegnadegna aminany igny. Fa malany fagnazy fa tsy possible. Misy raha tsy normal io amin'ny sambo WW igny. Fa nanginzy igny fa zy tsy mangigny aminay zay gasy. Ya, malany fa izy tsy siavanay agny. Fa mahagasy zay gasy araiky tsika jiaby ty tsy misaraka na samba amin'ny tanaviany fa tsika gasy ko boka Madagasikara. Fa atsika misy ny fagnavakavagna. Karakory mo ataotsika oloso, karakory ataotsika androso. Hitanay tsy mazavazava. Igny zegny amin'ny tiako atao fagnadegnadegna tsara zegny colonel sambo WW Tamazenga igny. Mba tianay ho hitanay suitin'izy igny tsy ho ela. Fa tamin'ny fanjakana tao taloha zay olo mitaregny gagazo, zay olo mitaregny gagazo. Efa ireo magnano kolokolo, ireo tsy gagazo. Ireo magnano raha tsy manjary enemy. Fanjakana igny agnatin'ny raha io. Fa asianareo maso tsara le raha igny, arevanareo tsara sambo WW igny fa mampijalijelinay igny colonel. Igny ny amin'igny e. Izy koa za parti hafa. Ampôro. Dodonimany ampôro ty makarakory izy ty colonel.
tianay petsaka tsara karakory raha volagninay io tsy mampijaly anareo fa mampijaly zahay ndrindrandrindra zahay andafy mampijaly zahay magnaboaka ramporo tomobile alainao bojo colonel tomobile alainao bojo tomobile amian'olonanao bojo sa voaefanao midodolona mporo mba tianay zahagna hengla le raha zegny fa zegny fiainana vahoaka olo boka andafa ty mandefa tomobily agny moramora amitsika nentsisy asa mahazo asa fa dodonnementsika mporo tsy avoefa colonel azafady colonel ajegna fa mampijaly zahay dodonnement mporo ty na dego ndire dego aminay zegny tsy hoe magnavaka tsy leonao magnefa dodonnement dego tamatavy nosibe mazenga ino loatra moa mba ataovy zavanareo hengana raha ty adosoanareo olo corrompi jiaby tsy manjary ty ireo magnano zay raha tiandreo atao amin'ny dodonnement io ao ireo fo magnano prix misy araiky mahazo an'izay hoe misy araiky mahazo an'izay hoe ty misy mahazo an'izay hoe ty mahazo an'izay hoe olo jiaby samy mahazo agnaboaka tomobile alainao bojo 5 000 € magnaboaka izy ao navanganao tomobile 5 000 € mampitomoagny zay azo fa tianay zahava hengana le raha fa mampijaly zay andafy fagnaboagna ramporo ndrindrandrindra tomobily cotonera tsy leo magnefa tomobily vangenao magnondragny izy eto fa magnefa agny lafo ny jiaby a Madagasikara komoro maboaka tomobile komoro 1000 € fo na tomobile nino 4x4 voiture 1000 € camion afa nagnino mantsika agny irony magnano prix ke zegny mampitomagny zay monsieur colonel mba tianay aramaso igny amin'igny mba tianay azahoanay résultat mporo colonel azafady faty mampijaly zahay zo azafa amin'igny karakory moa amikira ty za maregna anareo ny volo to sy regny misofinay ty anareo mba mivolagna kira ny dego niroandreo kira l'école aby niroandreo amy kira ao tsy manjary raha hitanay colonel Tananarivo fo manahiragna anao Tananarivo fo manahiragna mijaly zay dego agny ambaranareo zay tsirabe colonel asa dego ty tsy Madagasikara hitanay zegny anareo magnavakavoka mare fa izy fa henay fa mampameloko zay zo itoetra ataonareo io aminay io zay nagnantegna anao navy io agnano raha tianay hitandregny zahay raha mampijaly zahay réglé alohany anao mizaha fiainam-bahoaka raha mbaranay anao io réglé port réglé raha mporo dodonnement mporo réglé iny izy fa tsy amrariny izy ka amrariny zay efa nitomagnizany rangoena fa tsy jireny président de la Joela iny zay zo koa tomoagny koa aminao fa mampijaly zahay natoa olo jiaby mivolagna tsy Tananarivo za raiky Madagasikara président zafata zay côté io zay Madagasikara zay côté io zay mamelogna anareo Tananarivo io côté jiaby mamelogna anareo io nagnino moa zay tsy zavanareo zala zay mila décentralisation tsisy raha tadiavinay fa décentralisation faly ty mazaka tegna izy ka olo mizere tanananany tsisy olo mifagnamiatsiny io raha tadiavinay anareo mivolany lera zahay mivolana ataonareo hitanay fivoregna anareo tary izandry araiky nitomtomoagny tary igny
ino modely tam fivoriagna tary mba zafady tsy hoe za malegny izy zandrigny olo jiaby ty nitologno tsy hoe izy nitologno tary amin'ny fivoriagna izy ary ino ma raha ilaigna izy ary ino raha kotiny laigna zandrigny ary azafady za tsy malegny izy fa tsisy raha ilaigna zandrigny ary ny nataony fa vita tsy zay olo nitologno jiaby ary ilomwery nde commande anao ry tsisy raha ilaigna zandrigny anareo tarino moaly tsisy côtier anareo mitanàna e fo magnodikodigny firenena Madagasikara anareo koa mampijaly Madagasikara io e anareo Tananarivo ao mampijaly Madagasikara io anareo fo magnanzera tianareo ataonareo a Madagasikara io problème jiaby boka aminareo Tananarivo ao tsisy boka riano tsisy boka anareo afa magnodingodiny zo zay fa empaka natoma pikapikapikolo jiaby io zay mitady fivoarana raha fa tsy manjary ambila igny amin'igny mbola idzika mafy ra colonel fifatifaty ny fivavaka tsy manjary io izy io koa nampanjary atsika Madagasikara fa nanjary ino fivavagna tsisa Madagasikara misy silamo misy katolika misy protestant misy Jesus mpamonjy misy boudista misy Buddha misy ny arampomba aragaga ijiabo fivavagna colonel aza pidirina amin'ny fitondragna mpanjakana fa fivavagna io tsy hisy dikany io tsy magnavotsolo io tsy agnavotro firenena atsika fivavagna tsy manjary dalidalainareo io fatifatin'ny fivavagna tsy manjary io tsy hisy dikany fa zo fa tsy tiany raha zabetsika taloha nindesy namorery atsika izo ny fivavagna aharanareo amin'ny fitondragna azalahy karakory mary manareo ty moa zay niavy eo karakara io fo anao koa tsy nikahianay colonel e fa anao nivolagna andeha gnavotro raha tianay ataova fatifaty ny fivavagna tsy manjary io aza pidirigny amin'ny fitondragna afa fitondragna afa fivavagna tsy manjary aby io fatifaty ny fivavagna jiaby io tsy raha mampanjoso zay mitady fivoarana izy kare filazantsara ino moa filazantsara fizalanta ambila hagny fatifaty ny fivavagna tsy manjary maty io fivavagna mpangalitra io fivavagna mpangodigny jerin'olo io ndesinareo mandeha minepile jerin'olo fatifaty ny fivavagna tsy manjary io tsy solo mijery fivavagna io tsy igny ntadiavine zay mila zay Madagasikara fienagna mandeha normaly karaha manolo manonga vahoaka misy asa lalagna amboary tany misy lalagna jiaby taloha atao lalagna raha jiaby roboka amboary loziny jiaby maty amboary zegny raha tadiavine fa tsy fivavagna zay ty tsy mijery fivavagna masotay io tsy fivavagna mampinagna zay efa miasa mahazo vola mihina koa fivavagna ifona mpihinagna zay ty tsy asa fa mivavoka fo zay mihina ndragnahary mandatsakanigny mbokagny adosoanareo agnatin'ny fitondragna atsika fagnomonanareo fivavagna tsy manjary io fa zy tsy agnavotro atsika fizo ndesinareo agnodigny jerin'olo zay efa tsy olo taloha zay tsy mijery fivavagna tsy manjary io mazahava fiainam-bahoaka Madagasikara colonel réglé bara mibigna 24 sur 24
Jiranan'ila mila magnada jiranan'ila. La musique. Ataova misy limite fanivasana la musique. La musique boum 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 amba tanana tsy fandrosoagna amy jalinao tsy jalinaka. Tsy zay olo magnaraha ty ataony. Zay koa mba ty tany ene koa mampandroso amboara tanana. Mba ataova basy eky fagnamboarana tragno tôly amy tanana ataova interdit. Ampia vahoaka magnano tragno vato zegny ny fandrosoagna. Amboara bakao tôpony magnefa moramora aminareo mba interdit eky tragno bozaka, tragno tôly. Fa tsisy tanana misy tragno tôly Madagasikara mbala tragno tôly. Tsy fivoarana ataonareo io ampia vahoaka mbotra tragno magnefa moramora aminareo. Mba koa tatao interdit magnano tragno tôly interdit rokatigny. Fanjakana magnamboatra. Bakao olo misy tragno magnamboatra magnefa amin'ny état moramora izy vita. Zegny ny fandrosoagna. Fa tsy fivavahagna la ataonareo daladalenareo agnatiny amin'ny fitondragna io. Hempoka koa zay Madagasikara lalagna raiky boka tany izy ko tsisy lalagna. Amboara circulation jiaby lalagna. Régler problème lavani. Lavani rango tam 2021 Covid tsy zay zay za odigodinareo fa jery anagnanareo nagnanay. Zegny navianao anavo colonel. Régler mampijaly zay. Tous les bureaux jiaby atao panneau solaire moins délestage. Pianta jiaby université jiaby io na Tananarivo na Dego na atao panneau solaire jiaby io. Tsisy délestage. Fa tsy vavanareo fora mandeha. Anareo mivory magnano koragna Tananarivo zay zao fa forage amizay hoe zay nagnano forage. Tsisy forage nataonareo Digo agny. Tsisy forage nataonareo agny Mazenga agny. Tsisy forage nataonareo Toliara agny. Zay côté koa dignanareo Tananarivo ao zay Madagasikara. Zegny avenony ta décentralisation. Iska olo mizaha tanananazy. Zegny raha tadiavina fa empoka zay mijaly. Aviany mivandavanda boka Madagasikara mandeha ziska andafa ty. Boka mijaly ataonareo zay rango fanjakana magnano ndraiky jaly mamono antena. Empoka zay zay misy vola fa magnano zebra force. Mangalangala tanitan'olo pour rien. Tsy mahazo mivolagna tsisy vola. Ny misy vola fo mahazo mivolagna. Mba tiany ialagna raha karaha mba mitovy olo jiaby. Empoka zay mikolokolo. Fangalangalanao Madagasikara tanin'olo jiaby alain'olo zay olo manambola. Karany aby ty makarakory na karany tsy manjary aby ty. Karany aby io karakory. Anao sobe iry Kasimo ty anao sobe ao magnano zay ty ataona amin'ny vahoaka anao sobe ao Kasimo io. Kasimo Ali io anao sobe ao. Mazenga misy Tananarivo misy karany aby ty mikomando Jovena mikomando gazoaly ino loatra mba reva raha jiaby io ampitoviza poan'olo. Zava mamira Vatomanga zao na avy agny ino raha ataondreo izy fa fisiagna vola nany tsisy dikana Maurice ary. Karaha igny raha kotiny atao fa tsy araiky ty anagninaigna maso izy ty manambola izy ty tsy avotra atsika zay diso apera aminany lalàna na nino izy na zovy izy. Zava mamira Vatomanga koa ta Madagasikara tao fa tsisy raha vitanareo. Anareo pisolelaka aby io. Izy io anava Maurice ao zava mamira Vatomanga sahirana. Sambelandreo mora mivola atsika jiaby io aleva ampodana Madagasikara. Zahava ilandra Joela mpangalitra igny. Vola tsika podiana amitsika. Fa elela koa nareo ty fa moyen. Tsendriky ma misy raha hitany tiany ataonareo. Kirany Dego ny roandreo. Amboara l'école io. L'école ny kira amboara fa tsy haika mba tsara mahazo fianarana tsara. Bourse-ndreo mandeha normaly. L'école ndraiky montrika ataonareo salitsita tong. L'école ny kira ndraiky ny roandreo. Ino raha ndeha ataonareo zio.
tsary mba nisy olona avy izy io andeha mikirany andeha gnamboatra tsisy Tananarivo fo manerigna anao rasaigna cité rasaigna trano ty mpianatra zegny hoe ninay fo mahia moa zay namba tianay fa zay fa komasilana ny fagna firenena ty firenena fatagnatin'ny lavaka tsy moramora magnangina oui fa izy koa raha nagnano anao fa misy ilany nataonao zay mitomoagny misy zay mitady fivoarana la police mangalangala volo amin'olo kolokolo a Madagasikara rehefa maso kolokolo zay no mangalangala raha amin'olo ampidira prison azagnavagna zay n'olo mitorotoro zanga colonel zanga am'zay hoe ministre ty zany regny kamo sambora ampidira prison zay mila Madagasikara mandeha normaly olo jiaby miragna kapokambary ajotsoa vidimpienagna ajotsoa zava tantsamba mambola atsika mina raha atsika hoantsika fa tsy raha atsika atsika ina ran'olo zay fa komasilany fagna colonel magnaja anao zay mivolagna magnaja anao za mivolagna mbela magnaja anao zay mbela ampitiavagna zay mivolagna anao karaha masesiaka izy fa non ampitiavagna fo zay mivolagna anao fa zay efa miloko jaly tsy mety miova aminay délestage tsy mety misy changement zay maregna anao Tananarivo misy zay hoe migawatt Tananarivo zay hoe migawatt Tananarivo karakory ma zay côté ty ke zay raha nitadiavinay fa régler délestage d'égo atsika tsy koa tegna forage ny rano zegny zay d'égo fa zay misy rano régler problème rano boka tegna nagnivo agny anareo Tananarivo tsy may problème raha d'égo agny fa raha zay d'égo mandeha may problème mandeha mizaha barrage agny iny problème iray soarigna iny raha ty zegny raha andeha atao fa anareo Tananarivo mahera aminay iny raha henareo Tananarivo agny aminay agny agny tsisy raha jabojabanareo zay o mahera aminay alifasa olonay iska olo mifantsinany alifasa mandoa zava zegny hoe Mazenga mandoa zava zegny hoe Digo mandoa zava zegny hoe Nosobe mandoa zava zegny hoe Fianarantsoa mandoa zava zegny hoe Toliara zay amy tanananay ao i raha mandeha mizaha rana iska olo taditra boka magnambany olo zay problème zay problème alefa réglegna nay anao bureau io fotsiny ampijaly taditra fo alefa anareo avo régler problème zay Digo misy rano tegna nagnivo rano be habitat ambano misy rano Tsakombiny misy rano nagnino zay mijaly rano fanjakana tsy mijery vahoaka dikany régler problème jabo amboara forage amboara tuyau fa mandeha ho azy alfasa riano magnano mission d'égo ty magnano mission karaha zegny ataon'olo agnavotanana fa fivavagna izy koa fivavagna zay ty mivavaka fo nandroso Madagasikara io ivavaka zay petraka fo zay ivavaka no azafady colonel fa mba raha volagninay mba tanignesa fa atsika jiaby iaraka agnabo tananatsika ty fa izy ty nitsika jiaby tandazagna atsika koragnanaka mandeha aminao colonel azalaigna amy lafiny raha tsy avako fatinao fa mijaly za raha zay nga mijaly zay raha zay mampitomagny zay régler problème d'ordonnement colonel azafady aminao problème d'ordonnement régler tout de suite fa mampijaly zay magnaboaka raha iny tsy avoaboakanay tomobile alainay botany agnaboaka 5 000 € ry tsy arikanay tsy normal zegny lafolafo vangainao izy agnaboagnao izy ary azafady ko mba regninao volagnanay zegny régler problème io ambaraza karaha ataonao amin'ny fivoregnanao moaly igny andeha régler problème zegny hoe zay sofinay mba maharegny azafady zalahy azafady fa zay efa marary aminay raha mahazo zay maro raha ty alefanay Madagasikara agny hitanay boka andafy aty pagnararotra amporo pangalitra amporo profitera amporo antsasika raha boka ty alaindreo votafoboka cotoneranao anao mba nangalandreo tsy vola helihely raha atsika réglentsika ao zalahy
zegny tomagniny colonel mba tianay résultat tsy hoela mba ny rano manahiragna zay réglé moramora réglé tseky raha tegna zegny tsy hela amy réglé rabo zegny karaha anao andeha réglé rano motro zegny mirazavagna pièce fa cotonner amy port ary tsisy pièce anao miala anao mijiky eto zegny ataonao eto kolokolo tsisy simple anao miala ty zegny atao eto zegny dodonnement miboaka eto limite zegny magnaboaka tomobile eto zegny prix affiché hitanay zay miboaka amy réseaux sociaux mba fahainay magnaboaka tomobile karaha ty karaha zegny magnaboaka voiture karaha zegny na fatifatiny commande tsy manjary fo tanàna tsisy hanigny mijaly be io misy limite raha ataondro ngao tsisy olo manzay ty ataondro voiture 1000 euros camion 2000 euros nagnino amitsika isika olo en place izy chefo kibony bobotsika karaha ty izy manzay ty ataony anao koa izy mitorogno eo za mahay zegny hoe za mahay olo ambony za manzay raha tiako atao tsy zegny tadiavinay zay mila zegny araiky fo olo jiaby mitovy 50 olo jiaby tadiavinay empaka zahay fagnambanimbaniagna zay mba ty voatra zahay mba mivoleza fagnalegalagna atsosa sanandra manandra anariva io mampijana atsika misy raha kotiniro olo aby kotiniro avy itsosa amitsika fa tsy atsika itsosa amindro igny amin'igny régler problème Madagascar zava samby ww igny nandeha havan'olo jiaby sambo iny nagnano karakory ataova enquête inga mazenga chef de sécurité igny tsaratsara lela be io pitontonda olo man piton azali tiako azali comorien la io vérifier inga fa tsy mazavazava tsara aminay inga mazenga io izy mahay kolokolo fandeny sambo igny amin'igny mba tianay colonel mba tapitapelany fanjava ty raha tomagnizanay jiaby azafady aminao mba misy hilany régler problème mporo io tadiavinay voalohany régler problème mporo fa mamilo mba oka zo poro sa voefanay ragna boka raha fa mamono boka andafa ty miprofity anaroagny lombolombony mba ataova normal zala fa mampitomoagny zay zala fiaina mba oka amizay zahava fa kapoka ambady tsy leo zanagasy mivanga izy atsika managna tany fiaina mba oka fa tsy leo kira amboara lekôly iny kira fa niroandro mba tianay mba mazo lekôly vaovao zay karaha lekôlin'olo jiaby io mpianatra jeune avenir any Madagascar fa tsy atsika fa matoela be ho faty amarety avenir any zanakatsika bomba zavatsika fa io avenir any Madagascar mba mampitantara tsara anao colonel fa tsy agnampera tantara karaha i Andra zao na tsiko nany fo tsy tianay Madagascar fôtiny namorery zay hetary loata ro ndraiky mamora vatomaga ty mba anao zao na aveto ralahy mba magnambila exemple mba tsara pampivitany mandano tsara ataonao zao io nenao fo tianay tonda zay lera amy 2018 mifidy zay gasiko tsy sarotra atao ke zegny naka avako régler fiaina mba oaka kolokolo adosoa régler poro amboara sekreny amboara siramana ambilobe amboara aéroport avion jiaby mazo mijotso Cap de Gomba adikary misy aéroport maventy indraiky tsy ho vitanao fa zay mvola mba régler raha madinidiniky Cap de Gomba mitsaka io koa ty misy sambo mandeha ambadika magnotsaka olo boka ambadika ty la dordon io koa ty misy sambo mitsaka mandeha ramena ry fa tsy sambosambo madinidiniky olo dobo ry zay hitanao io mahita fovoarana mahita lavitra problème ne moyen tsy anagnane ndraiky faharoeny zay tsy tandignesanareo igny edy amin'igny fa zay mitady suitiny mbo hitanay avoavoa régler problème amporo ndrindrandrindra amporo faro hoe
piantra, regle piantra, problème piantra, kira io amboara l'école in kira, fa l'école in kira mafaratsiraka, naty, tsy nijireny andra Joela, tsy nijireny ni azovy iery teo, tsy nandiniky zo, raha valomanagna teo, impiro koa karandra Joela, tsisy raha nijireny. Zay zao mba tabandra aminao koa, mba ataovy exemple tsara koa, mba anao ambelanay io, ko tsara ataonao. Tsara ataonao, anao tsy miala io. Za mangara exemple. Burkina Faso. Olo jiaby tia izy. Mangala exemple kara iny, ka iny karakoa ataonao nampandroso tanànanao. Ko tsy ampina, tsy hitanao tsara teknika ka na amana. Anontania karakory manataonao, ino manatao zegny atao mboambarina anao. Fa zay empaka jaly kononely. Kara zegny izy ede.